Acara ini disponsori oleh Pamirsa, panglimbakan COVID-19 nasional kauningin tedun ring tanggal 7 Agustus warsa 2022. Pawiwahanipun wantah mungguh ring wilangan 4000-an diri. Selanturnyane indik kawentenan pasien padem kantun dasan diri, nincap saihang ring arahina sadurungnyane kantos dasan diri. Lianan punika indik pawewehan pasien kenak kauningin nglangkungin wilangan kasus anyar, inggih punika 5000-an diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyinahang pawewehan kasus COVID-19 kantos langkungan 4000-an diri, dadosnyane wilangan kumulatif ipun langkungan 6 yutaan diri. Asapunika taler indik pasien kenak kauningin 5000-an diri. Raris pasien padem maweweh 13 diri, dadosnyane wilangan kumulatif ipun mungguh ring langkungan 12.000-an diri. Indik pasien sane kantun krawat wenten langkungan 50.000-an diri, tur suspek kauningin langkungan 4000-an diri. Bali Post nguningayang.